Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn ti liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ ruacni ti̱ti̱ ti go̱o̱r kɛn ɣöö dee liɛŋ. Ruac ɛ banɛ liŋ a ta̱a̱dan in ci lath piny cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Lath piny bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, a lath piny ci tuɔɔk ɛ mi banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɛ, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk, cɛ duël cɛ kɛ kuer, duël ti di̱t, ce̱tkɛ tharayni kiɛ tawari, cɛ kubrini, cɛ kɛ däk, kä cɛ nɛy ti ŋuan, cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath kɛ nɛy cɛ moc kɛ ji̱, kɛ nɛy cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany kɔ mi tëë mi ci bɛ rɛc. Der kula mal a cupɛ kä ji̱ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n pay lɛr rɛc. Nhɔkä jɛn wä der notification bell bä der jɛ tuany kɔ mi tëë kɛ mi ci bɛ rɛc, der raan cua mal a jɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n pay wä rɛc. Banɛ tin kɔn la̱t kɛ rot in jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Lath piny kiɛ earthquake ëë ci tuɔɔk pan cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 144, you know, ca lat ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn 46, dɔ̱ŋ dee wä ni kä 50, you know. Wa nɛy ti 40 ɛ wä nhiam cɛ kɛ näk ɛn lath piny ɛmɔ. Kɛ nɛy ti cuɔp kɛ 730 ti cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ nɔmɔ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn ci building tin kɔn i̱ pɛn. Ɛn earthquake mɛ, jɛn ɛ wa tëëkɛ 7.7 magnitude, ala lathɛ piny kɛ jɛ kuël ala thiakdɛ ta̱a̱dan ɛn moc ɛ naak riɛk kɛ jɛ wa jɛn ɛ 7.7 magnitude, rɛy wec kä Bangkok kä Thailand. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, ala duel ɛmɛ, ɛ duel mi la̱t kɛn i̱ jɛ, lo kuay la la̱t. Ɛnɔ. Cu duel ɛmɛ, cu jɛ däkɛ liw bi wä ni piny, video ni tha̱a̱n in cɛn kɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl di ɛn ɛn gua̱th ala skyscraper mɛ, mi te under construction, jɛn puɔ̱nydɛ cɛ pɛn kiɛ cɛ collapse di ɛn ɛn, ɛnɔ. Can mun kä video jɔak, a jɛn ɛmɛ gua̱th mɛ, mi nɛn yɛn kä video mɛ, a jɛn ɛmɛ ci nɛn, cɛ bath ɛn gua̱th mɛ, mi nɛ, mi tɔɔt ɛmɛ, di ɛn ɛn ala pole, lan di̱t kɛn ɛmɛ di ɛn ɛn, min jɛn ɛn gua̱a̱th ɛn jɛn ɛ pol an di̱t ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. A di ɛn ɛn ɣöö cɛ teti, cɛ pɛn kɛɛliw jɛn, yɔkdan cɛ yɔkɛ, cɛ nɔmɔ cɛ jɛ cu töl, cɛ i̱ töl piny kɛɛliw. Nyɔk rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi, ɛn earthquake ɛmɛ, banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö earthquake cɛ bi baŋ, okay? Earthquake bekɛ jek tin kɔn ɛn la̱t kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Di ɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ Thailand kiɛ ji̱ Bangkok tin lät kɛn kɛ, kɛ ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn diɛɛr kɛ na, you know, näk kɛ ro̱o̱diɛn, you know, ci jɛn liŋ na liŋ ɛn ɣöö kɛn, la kɛ ruk nath ɛ kɛn ka kɔk, you know, ba ji̱ näk, ba ji̱ jiaŋ, ba ji̱ lɛli, lät kɛn lät ti ci ro̱o̱diɛn lot ɛlɔ̱ŋ. So, earthquake bi dhɔr mi tekɛ jiäk, mi ci jiäk kɛ cikɛ ŋuan, you know, jɛn ɛ da̱a̱n ɛn go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl. So earthquake mɛ mi ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi, cia inɛn ni cɛ kɔn tuɔɔk kä Ethiopia kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wi̱c jathin mɛn tämɛ. But mëë ci kulɛ ben tuɔɔk, cɛ ben tuɔɔk ala ɣöö ca volcano, kiɛ volcanic mɛn dan la, mɛn la rap kiɛ mɛn la jiɛny piny, bɛ rɔɔdɛ jiɛc piny bɛ kulɛ ben nhial, nɔ, cia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn mɔ kä Afar. Jɛn cia nɛn ni kɛ nhiam kɛn ni ben nhial cu tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ earthquake cɛ ben rɛy wi̱c kä Addis Ababa, kä ŋi̱i̱c ɛn ɣöö rɛy wec kä Ethiopia, tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti jiäk ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kiɛ ko̱r kɔn a tuɔɔk tëëkɛ rɛy ko̱ri ca thuɔ̱k ca jɛ, ca kɛ lät lät. So, ɛ jɛn nan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɣöö earthquake ɛmɛ, earthquake becɛ. Earthquake tuɔɔkɛ gua̱a̱th mi ci ji̱kɛ ci kɛn Kuoth ci kɛn päl cikɛ moc rɔ̱diɛn lät kiɛn kɔ̱kiɛn. Cikɛ la̱th ni näk nhiam nyi̱r, alo thil ram mi diɛɛr kɛ radädiɛn, alo ci kɛn ta̱a̱dan a dee naar nhɔk kɛ jɛ, mi ci Kuoth a lat ɛn ɣöö dee naar nhɔk kɛ jɛ, ci kɛn päl kiɛ ci kɛn bay. Ni mi jɛn nan ɛ go̱o̱r dee tiɛm yɛ, ɛn bia te mal.